Kulena ividiyo sizojonga imizekelo emininzi ye-slope kuze nje sicacelwe ukuba sithini, sibalwa njani, nendlela nje zosibala. I-slope ke khumbula ukuba linani nje elisicaciselayo ngokunyuka womgca ukuba ukangakanani na. Indlela elula yoyicinga yila change in y over change in x. Uzoyibona kakhulu ke le yeyona ndlela ethandayo usetyenziswa, kodwa ke uzuyazi kodwa uba zikhona nezinye iindlela zosibala islope nezosibhala. Masiqale ke ngalo mgca ungu-A, sizojonga ukuba islope sawo sithini. Umgca ke sesibona ukuba sewubekiwe amachokoza apha kuwo, ngoko ke sizosebenzisa la machokoza njengeepointi zethu. Masijonge le point yokuqala sicinge uba ii-coordinates zawo zithini. I-x coordinate yawo ngu-3, i-y coordinate yakhona ibe ngu-6. Le yosibini ke ngoku i-x coordinate yawo ngu--1, i-y coordinate yakhona ke ibe ngu--6. Njengokuba ke sesizibhalile ii-coordinates zazo, sizosebenzisa zona kuba sezilapha zilula, sizokwazi uzibona xa sesifuna ubala. Sizosebenzisa ke le indlela ka-change in y over change in x. Sizokwenza njalo, emva koko ke siphinde siyijonge ke ngokuyizoba apha kwigraph, sijonge ngalaa ndlela ka-rise over run. Masiqale ke ngozibuza ukuba u-y wethu utshintshe kangakanani kusukela apha ezantsi ukuya phaa phezulu. Loo nto ke singayibona ngoyibala, siqale ngala 6 sigqibelise ngala -6, kuba la 6 nguye lo usekugqibeleni, la -6 abe ngulo usekuqaleni. Xa sele siyibala ke ngoku, into esizoyenza sizothatha la y usekugqibeleni kwi-end point yethu, simthabathe kulo y ukwi-starting point yethu, lo usekuqaleni. Sithi 6 minus -6, kodwa ke kuba ii-negative ezimbini zenza i-positive ibe ngu-6 plus 6, loo nto ke isinike u-12. Siyabona ke ukuba sisenoyibala noyibala xa igraph yethu siyizobe kakuhle. Siqale phaa kulaa point isezantsi, sinyuke siye phaa ekugqibeleni. Kakade ke xa sidibanisa u-6 no-6 sizofumana lo 12 besimfumene nasekuqaleni. Loo nto ke ibe yilaa change in y yethu over, sijonge ke ngoku i-change in x yethu uba siqale ku--1. Usukela ku--1 ukuya ku-3 sihambe kangaphi? Sihambe kayi-4. Singayibala kanjalo okanye sithini? Sithathe i-x value yethu esekugqibeleni, la x wethu ngu-3, sithabathe ke la x wethu sekuqaleni, la -1. Njengokuba ke besibonile nangaphezulu, ii-negative ezimbini zenza i-positive ibe ngu-3 plus 1, loo nto ke isinike u-4. Sishiyeke ke ngoku no-12 over 4. Xa sesimbhala lula, lo 12 over 4 ibe ngu-3. Loo nto ke iyasicacisela ukuba islope salo mgca ngu-3. Xa sizibuza ukuba xa sisithi islope salo mgca ngu-3 sithetha ukuthini kanye kanye? Nantsi ke into esiyicingayo ekufuneka siyicinge. Siqale sibhale lo 3 njengeqhezu ngu-3 over 1. Ngoko ke ngoku siyifunda bhetere le nto sizama uyibona. U-3 over 1 uthetha ukuba qho xa u-y phofu qho xa u-x emuva ngo-1, u-y uzomuva ngo-3. Ngamanye amazwi, xa sibheka ngasekunene kanye ku-x, sizobheka phezulu kathathu ngo-y, siphinde sidibane nomgca wethu. U-6 over 2 ke siphinde siqaphele kuba naye uyafana no-3 over 1, kuba xa sibheke kabini ngasekunene sinyuke kayi-6, sizophinde sidibane nomgca wethu. Loo nto ke iyasicacisela ngokunyuka komgca wethu. Sijonge ke ngoku le ilandelayo u-b, siqale ngala machokoza sesinikwe ona. Into esizoyenza ke ngoku apha, sizoqala sicacise ukuba ii-coordinates zethu zithini, osogqiba kwethu sizibhale phantsi ke. Eyokuqala yethu ngulo u-0 1, eyosibini ibe ngula -6 -2. Masikhethe ke ngoku ukuba yeyiphi ezoba i-start point yethu, ibe yeyiphi ke ngoku ezoba i-end point yethu. Ngamanye amazwi sizoqala kweyiphi Ukubala siphelele kweyiphi. Ngoko ke siyaqaphela ke apha ukuba lo mgca xa sibala usukela kula minus 6 ukuya phaa kula 0, yi-change in x yethu ke leyo. Qaphela, xa sisuka ku-minus 6 siye ku-0, siyabona ke ukuba sehle, phofu senyuke ngo-6, kuba kaloku u-minus 6 mncinci kuno-0. Ngoko ke senyuke ngo-6. I-change in x yethu loo nto isixelela ukuba ngu-positive 6. Kodwa xa siyibala phaa njengale ndlela besibala ngayo phaa ngaphezulu, sithathe u-0 ongu-x wethu osekugqibeleni, sithabathe u-x osekuqaleni, la minus 6, loo nto ke isinike u-positive 6. Senza ngokufanayo ke nalapha ngaphezulu xa sifumana i-change in y. I-change in y ke nayo ngokufanayo izoba ngulaa y2 minus y1. Masicacise ke kodwa apha, ungalibali ukuba yeyiphi i-start point ne-finishing point yethu. La change in y yethu ke, sisuka phaa ku-1 o-positive siyophela ku-minus 2. Xa sesiyibhala ke nako siyabona uba ngu-1 minus minus 2, abe positive ke, i-negative sign ezimbini, sishiyeke no-3 over 6. Loo nto ke xa siyibhala lula ibe ngu-1 over 2. U-1 over 2 ke iyasicacisela naye ukuba qho xa sibheka ecaleni kabini sizonyuka kanye, siphinde sidibane nomgca wethu apha xa sihamba kumgca wethu, okanye xa sibheke ecaleni kayi-6 sizonyuka kathathu, siphinde sidibane nomgca wethu, njalo njalo. Loo nto ke iyasibonisa ukuba umgca wethu ukunyuka kwayo kukangakanani na. Kufuneka singayilibali ke uba i-slope sithetha ukuthini, kuba xa sisibala nje singayicingi uba sithetha ukuthini, sisenokuphinde sibhideke xa sesidibana nento esingayiqhelanga. Khumbula ke sithetha ngala change in y over i-change in x. Xa uqale ngo-y othile phezulu, funeka uqale ngo-x waloo y ezantsi. Sibone ke, xa siqale ngala minus 2 sithi minus 1 apha ko-y, kuzonyanzeleka phinde siqale ngala minus 6 sithi minus 6 minus 0. Leyo ke izophinde isinike inani elifanayo, kuba la minus 2 minus 1 izoba ngu minus 3, la minus 6 minus 0 abe ngu minus 6. I-negative ne-negative ke sicimane, sishiyeke no-1 over 2. Qaphela nje uba sithathe njengokuguqula la manani apha ngaphezulu. Sathi apho besiqale khona ngo-x othile, salandelisa ke ngoku ngoqala ngo-y othile wezo coordinates, kuba ii-coordinates zidibene, zihamba kunye. Ngoko ke xa uqale ngenye ngaphezulu, funeka uqale kwangenye yayo ezantsi. Funeka ukhumbule ke ukuba ungayilibali ukubaluleka kwayo loo nto leyo, kuba xa uyibhudile uzobhuda nempendulo yakho. Xa sesiyicacisa ke le, ithini kanye kanye le mpendulo? Lo 3 over 6 uthini? Uthi qho xa sibheka ngasekhohlo kayi-6 kuzofuneka sehle kathathu kwi-y-axis. Qaphela uba omabini la manani ayarhoxa. Loo nto ke ithetha into enye, qho xa sibheka ecaleni kathathu, kayi-6 sorry, kufuneka sehle kathathu. Ngokufanayo ke xa siyijonge njengo-1 over 2, qho xa sinyuka ngo-1 kuzofuneka sibheke ecaleni kabini ukuze siphinde sidibane nomgca. Uyaqaphela ke ukuba u-1 over 2 mncinci kuno-3. Uzoqaphela ke nale migca iyayicacisa loo nto leyo. Masijonge ke nomnye umzekelo, sijonge u-C. Lo mgca ungu-C, sizotshintsha nebala, sithi la S ke umele u-starting point. I-starting point sethu sizokhetha u-minus 1 6. La F amele u-finishing point. U-F ke yena ke upha ku-5 minus 6. 5 minus 6. Ke ngoku xa sesisenza islope sethu, Islope sethu ngu-change in y, sorry, change in y over i-change in x. Ngamanye amaxesha kuthiwa ke ngu-rise over run, okanye ibhalwe ngala ndlela ka-y2 minus y1 over x2 minus x1. Ke ngoku singathi ke ngoku i-change in y yethu yi-finishing y minus starting y over, kuba kaloku lo minus 6 ngula y wethu sekugqibeleni, la 6 abe ngulo sekuqaleni, over la x wethu usekugqibeleni minus la x wethu sekuqaleni. Ingakubhidisi ke loo nto leyo, kuba into endiyithethayo nje yile yokuba u-y wethu osekugqibeleni soqala ngaye sithi minus 6 minus lo usekuqaleni u-y u-6 over u-y wethu u-x, sorry, osekugqibeleni kwi-finishing point minus u-x wethu osekuqaleni kwi-starting point u-minus 1. Loo nto ke isinike u-minus 6 minus 6, lowo ke ngu-minus 12. La 5 minus minus 1 bengu-5 plus 1, loo nto ke isinike u-6. Ke ngoku u-negative 12 over divided by 6, negative 12 xa ehlulwe ngo-6 ngu-negative 2. Qaphela ke ukuba islope sethu apha si-negative. Loo nto ke, isizathu saloo nto yeyokuba qho xa u-x enyuka u-y uyehla. Qho xa sibheka ngasekunene ku-x kufuneka sehle ku-y. Seso sizathu ke esi sibangela uba islope sethu sibe negative apha. Lo umgca ke u-D kuzofuneka islope sakhona sibe positive, singabikho negative, kuba qho xa enyuka apha u-x no-y uyenyuka. Masiyijonge. Uline D ke lo, islope sakhona sizosenza ngokufanayo, yi-change in y over change in x, u-rise over run. Ngoku ke sinyuka kangakanani, u-y utshintsha kangakanani ukusukela kule point ukuya kwenye. Masijonge ke apha. Kusuka ku-minus 4 siyophela ku-2, sinyuka kangaphi? Sinyuka kayi-6. Osogqiba kwethu sibheka ecaleni kangaphi? Qaphela ke, masenze ke ngebala elihlukileyo. Xa sibheka ecaleni, sibheka ecaleni, siya ngasekunene, siya kayi-6 nakhona. Ke ngoku islope sethu ngu-6 over 6, loo nto ngu-1. Loo nto ke isixelela ukuba qho xa sibheka ecaleni sinyuka kanye nakwi-y axis, okanye qho xa sinyuka kwi-y axis sibheka ecaleni kanye kwi-x axis. Xa sinyuke kabini kwi-y axis sizobheka ecaleni kabini nakwi-x axis, njalo njalo. Qaphela ke ukuba nalapho sitsho sayibona le nto besiyithetha, kuba lo mgca uyenyuka, ngoko ke islope sayo si-positive. Ngaphezu koko, islope sayo si-positive ngenxa yento yoba xa sinyuka, qho xa u-x enyuka no-y uyenyuka. Masibhale ke ngokufanayo napha phezulu. I-starting point minus 2 minus 4, i-finishing position, i-finishing point ibe ngu-4 2. Ke ngoku islope sethu, change in y over a change in x, izoba ngu, sizoqala ke ngale finishing point u-y u-2 minus minus 4 over u-4 minus minus 2. Leyo ke ngula finishing minus finishing minus starting, sorry. La 2 minus minus 4 ngu-6. Usogqiba kwethu ke u-4 minus minus 2 bengu-6 nakhona. Leyo yileya. Loo nto ke isinike ke islope bangu-1. Masijonge ke ngoku omnye umzekelo. Imizekelo nje yoku-2 yokugqibela ke le. Masiqale ngo-E. U-E, change in y over change in x, sikhangela islope, khumbula. I-change in y yethu ke ngoku sisuka kulapha siye apha, sizobala. Xa sibala ngo-8, u-8 Ke ngoku ngulo usichazelayo ukuba u-y utshintshe kangakanani na. Siye sanyuka ka-8. Sisenoyibala nangenye indlela sithi la minus 6 minus la 2, loo nto ke isinika u-8. Sijonge ke ngoku u-x, kodwa siyaqaphela ukuba u-x yena akatshintshi nangona u-y etshintshi. Ngoko ke qho xa u-y esenyuka okanye esehla, akho nto yenzekayo ku-x. Apho ke ngoku kuthiwa islope si-undefined, masitsho siyibhale. Xa islope si-undefined, loo nto ithetha ukuba kaloku sahlula ngo-0, kodwa ke asikwazi uyenza loo nto. Awukwazi ukohlula kodwa akho nto uzokohlulela kuyo. Ngamanye amazwi ke ngoku xa sisithi slope apha si-undefined, sithi ukuba lo mgca unyuka ngokungapheliyo, awubheki ecaleni. Masijonge ke u-f. Siqale ngale point. Le ipoint ke ii-coordinates zayo ngu-3, 1. Ipoint yesibini ke ii-coordinates zayo zona ibe ngu-minus 6, minus 2. Ke ngoku islope sethu sizosibala kanje, ngu-change in y over i-change in x. Masithathe ke la minus 6, minus 2 as isiphelo. Sizokwehla ke ngoku phaa, sisuka ku-1, sorry, siye ku-minus 2. Ngoku ke ngu-minus 2 minus 1, loo nto ke ngu-negative 3. Qaphela uba siye sehla, loo nto ke u-3 wethu e-negative. Leyo yi-change in y yethu. Usogqiba kwethu sibuye umva ke ngoku kwi-x axis, ngamanye amazwi sibheke ngasekhohlo. Loo nto ke siqaphele ke ukuba izoba linani elirhoxayo. Leyo ke ngu-minus 6 minus 3 ibe ngu-minus 9. Loo nto ke ngoku ithi uba qho xa sibuya umva kayi-9 sizokwehla kathathu. Xa sibuya umva kayi-9 kuzofuneka sibheke ezantsi kathathu. Ifana nento yoba xa siye phambili kayi-9 kuzofuneka sinyuke kathathu. Siyaqaphela ke ukuba kuba zii-negative zombini zizocimana, kushiyeke i-positive ibe ngu-1 over 3. Loo nto ke ithetha into enye. Qho xa sibheka ecaleni kathathu sizokunyuka kanye. Qho xa sibheka ecaleni kathathu sizonyuka kanye. Ndiyathemba ukuba icacile ke noko ngoku.